Ӑмӑртмалла тенӗ пек пӗрисем ҫӗр чаваҫҫӗ, теприсем хунав хурса пыраҫҫӗ. Хыра пӗлсе лартмалла, ӗҫ хатӗрӗсемпе те тӗрӗс усӑ курмалла. Чи кирли тымарне амантма юрамасть. Унсӑрӑн вӑл хӑрса ларӗ. Хунавсене куҫарса лартиччен питомникре вӗсене ик-виҫ кун маларах хатӗрлеме пуҫланӑ. Ӗҫе пуҫӑниччен вӑрманҫӑ пухӑннисем валли ӑсталӑх класӗ ирттерчӗ. Республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев экологи акцийӗ пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ. Вӑл хӑй те ачаранпах вӑрмансене упраса хӑварас ӗҫе хутшӑнать. Шкулта вӗреннӗ чухне те час-часах пире пӗтӗм шкулӗпе, пӗтӗм классене илсе тухса ҫав ҫырмасене йывӑҫсем лартаттӑмӑрччӗ ӗнтӗ. Ҫав ӗҫ ман шутпа питӗ усӑллӑ пулнӑ. Вот халь ҫав вырӑнсене кайсан, киле кайсассӑн курап ӗнтӗ самаях пысӑк вӑрмансем, унта пыл хурчӗсене ӗрчетеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та, паллах, чуна савӑнтарать. Ҫитӗнекен ӑру та пархатарлӑ ӗҫӗпе ҫут ҫанталӑка юратнине тепӗр хут ҫирӗплетрӗ. Среди студентов э, даже Пирӗн студентсем хушшинче йывӑҫ лартассипе те конкурс иртет. Кунта ҫур кун ирттерме никама та шел мар. Пирӗн автобусра вырӑн та ҫитмест, пире автобуссем ҫитмеҫҫӗ. Эпир кунта 25 ҫын, пӗр ҫиччӗр хунав эпир лартнӑ, тен нумайрах та. Тавралӑха упрасси, илем кӳресси яланах сӑваплӑ пулнӑ. Халӗ те ӳркенмесӗр тавралӑха пӗр кун та пулин хӑтлӑх тирпей кӳме уйӑрсан йӗри-тавралӑх тата та капӑрланӗ, илемленӗ. Пилӗк авса ӗҫлесен апат та тутлӑ. Кӑнтӑрла пурте вӗри пӑтӑпа сайланчӗҫ. 2021 ҫулта 740 гектар ҫинче вӑрман лартма тӗллев лартнӑ. Ку кӑтарту икӗ хут пысӑкрах пулассине палӑртаҫҫӗ яваплисем. Экологи акцийӗ ҫулталӑк вӗҫлениччен татах та пулӗ. Унта кашни кӑмӑл тӑвакан хутшӑнма пултарать. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов.